Wel, croeso i chi heddiw eto i Zoomryson Barddas. Githon ni Zoomryson ardderchog ddoe a safon uchel a go weld y beirdd sy'n ymlaen i heddiw. Dwi'n hyderus y cawn ni safon, wel, yr un mor uchel os nad yn uwch hyd yn oed na ddoe. Tîm, dwi'n gweld Caerfyrddin ymlaen i, dwi'n gweld Caernarfon ymlaen i. Ond ar hyn o bryd, dwi ddim yn gweld tîm Meirionydd ymlaen i. A da ni'n cweit yn siŵr lle maen nhw. Da ni'n gwybod lle maen nhw a Meirionydd, ond da ni'n gwybod lle ar y we maen nhw. Byddwn ni gobeithio yn cael eu cwmni nhw. Bydda'n help bod ni yn cael eu cwmni nhw pan fydd y Zoomryson i hun wedi cychwyn. Ond, ella bod na un reswm pam bod tîm Meirion ddim wedi ymuno efo ni. Achos, i'r rhai yna chi oedd yn gwrando ar y Zoomryson llynedd, mi gafodd tîm Meirionydd gam. Oedd y sgôr wedi cael ei gam gyfru, ac mi ddyle Meirionydd fod wedi bod yn gyfartal a thîm Ceredigion, ond yn anffodus, fe gam gyfrwyd y sgôr ac eithon nhw taflu allan. Felly ella bod nhw dal wedi pwdu efo y Zoomryson, da ni ddim yn gwybod. O'n i'n edrych ymlaen i longyfarch pod, dim i longyfarch pod, ond i longyfarch i wraig o, ond dydy pod ddim efo ni heddiw, oedd o di anfon neges at y capten sef Cynnan yn deud bod o ddim yn gallu bod yn y Zoomryson achos bod o'n mynd i fod ar daith gerdded. Ond da ni'n gwybod wwan mae mynd lawr i Gaerdydd oedd o di wneud i ddathlu efo lleicu, a da ni yn llongyfarch lleicu yn fawr iawn ar ennill Wobergoffa Daniel Owen neithiwr. Felly Meirion i fod, Caerfyrddin a Caernarfon, a nid bod ni eisiau rhoi unrhyw bwysau ar y marcwyr, ond mae Meuryn yn marcio, a gyda llaw, dwi'n mynd i rannu cyfrinach efo chi. Mae un aelod, fe ddigwyddodd chydig bach o amrofisedd ddoe yn y marciau, ond nath o tîm oedd ar marciau ucha ennill, a wnaethon nhw fynd drwodd. Ond mae yna un aelod o'r tîma sydd yma heddiw, chwarae teg wedi anfon ffordd i helpu Meuryn i gyfri, wedi anfon Excel i Meuryn iddi gyfri'r sgôr. Wan, da ni'n yn siŵr os oes yna rhyw bug yn yr Excel a bod yna rhywbeth yn mynd i sicrhau bod un tîm. Dwi'm yn mynd i ddeud wrth neb, mae'r gyfrinach yn saff pwy sydd wedi rhannu'r Excel yna efo Meuryn. Ond, dyma y tasga, ateb llinell fel ddoe, maen nhw wedi cael y tasga chydig ymlaen llaw i hwyluso pethau, ond dim lot, jyst chydig. Ateb llinell, gwelais long ar y glas li. Ar y gofn bod chi'n meddwl bod chi wedi clywed y llinell yna rwla o'r blaen, wel, da ni'n mynd nôl union 100 mlynedd i lenni. Ac i'r Eisteddfod yng Caernarfon pan oedd Meuryn wedi ennill yr awdl yn cynnwys y llinell yna, gwelais long ar y glas li. Da ni'n eisiau awdl gyda chi? Jyst ateb. Os oes yna rhywun yn rhoi yn y gwyll yn ymgolli, na fo, chi'n band. Jyst rhyw rwbydd bach i chi. Wedyn cwpled ar yr odl is, wedyn englyn yn cynnwys y llinell gwaen i sy'n chydig yn od. Wedyn englyn yn cynnwys unrhyw derm cyfrifiadurol a wedyn englyn clo ffotograffydd. Dyna nhw y tasga ar gyfer y tîma, ond fel ddoe ac fel bob dydd, mae gennym ni gystadleuaeth englyn y dydd a chystadleuaeth limrig dydd. Gython ni limrig y dydd gyntaf ddoe, ac felly mwyn tegwch, gawn ni englyn y dydd yn gyntaf heddiw a Meuryn. Diolch yn fawr iawn i ti Dylan. Ie, ymddihiriadau mawr am ddo. O'n i'n dechrau dweud y sgôr gyda hashtag parch i Dafydd Islwyn. Bysa'n well ni jyst wedi gweud hash.
achos oedd e'n hash, a dwi yn ymddiheurio, a dwi'n diolch am y deinlen yma. Dwi wedi bod ar hyd y blynyddoedd yn dweud mod i bywyd rifyr i botsian gyda deall pethau fel Excel. Wel, dwi wedi newid yng nghan dros nos, a mae gallu newid yn beth da, dwi'n meddwl, dwi'n gobeithio. Ie, na i ddim datgelu pwy sydd wedi rhoi i fi, ond na i ddweud hyn, mae'r chwaeroliaeth, ffrindiau, yn fyw ac yn iach, a dwi yn ddiolchgar. Reit, felly rhannu sgrin, gobeithio gallai ddod i ben yn wneud hyn, ta beth, hwnna, sydd eisiau dangos. Dyma ni. A beth dwi'n mynd i wneud, mae yna 10 ar 20 o englynion wedi dod, felly dwi'n mynd i ddangos 10 lle mae yna rhyw fan bethau bach, falle gallwn ni fod yn dysgu oddi wrthyn nhw, rhyw feiau bach, ac wedyn yn ni sôn am 10 a yn ni edrych wedyn yn fwy gofalus ar y rhai sy'n falle nes ati. Felly hwn gan Ianto Full Pelt, gyda llaw, os ych chi'n gweld eich hunan fan hyn ymhlith yr englynion a'r marciau bach melyn yma, please, peidiwch a chymryd hwnna fel rheswm dros beidio a chystadlu i'r gwrthwyneb. I ni angen yr englynion bach gydag ambell i wall fel bod ni, fel wedes i'n gallu dysgu. Felly fan hyn, mae eisiau ateb yr L yn gwlad. Oes wir. Dydd wedyn bydde rhaid i gael gair fel diwddod. Mae rhaid i'r ateb yn y canol yr ail-linell yna. A chewch chi ddim gorffen yr ail-linell gyda gair acennog. Felly na cwbl bach o bethau fyna. Hen eilwyd wedyn, a ni yn ddim ond nos. Gallai hen eilwyd ddadle bod i eisiau rhoi pwysais ar ond. Dwi'n ame mai ar nos oedd y pwysais i fod, ac os felly mae hwnna wedi mynd rhy bell. Mae'r bedwaredd sillaf yn yr ail-linell yn rhy bell ar gyfer y gyfatebiaeth. A dydy hyll a hunan ddim yn mynd i weithio chwaith, fydde eisiau L ag N. Yr L na i ateb yr N, a dydyn nhw ddim, yndyn nhw. Eirona wedyn, dwi'n siŵr mae rhyw hyn slip bach iawn sydd fan hyn. 2 yn llon, 2 mewn llun. Mae'r M na'n feddal yn dywe, falle bod ni ddim yn ni chlywed i fel sain yn glir iawn, ond mae na eirona a bydde angen ateb hi am hynny. Cyfarwydd wedyn, beth sy'n o'i le fan hyn ydy bod methu a cenhedlu yn odlyd ei gilydd. Hynny yw, mae methu yn air holl bwysig achos dyna'r gair sy'n creu'r gynghanedd gyda mwyddo. Felly mae'n tynnu lot o sylw ati hunan fel gair, ond mae'n odlu gyda'r brif odl. Felly bach o anlwg fyna cyfarwydd. Hwyr, wel, ni wedi gweld y gwall yma'n barod yn dyfe, yr ail-linell yn gorffen yn acennog, naeth hynny ddim o'r tro. Osian Roberts, dwi'n cytuno Osian, oedd yr ail dro, yr ail englyn i chi hala mewn yn wellhad, a mae'n gweithio'n gret, ond dwi yn ofni fydde rhaid i ni fyny mae iddyn nhw sydd yn y llinell glo, wrth gwrs mae'n cynganeddu'n berffaith, ond y genedlaethol yw hon ar babell llyn, felly well i ni ofalu am y pethau hyn, a'r un peth am gŵr ar goll. Mae'n englyn, wel, mae'n rhyfeddol, chymod, yn ei bol, roedd gronyn bach dienw, nad yw yno'n bellach, ac i ni'n gallu teimlo'r dwyster yn yr englyn yma, ond mae'r enna wedi sleifio i mewn ac wedi sarnu pethau damed. Ar un modd gyda Megan Mae'r, gallai Megan Mae'r ddadlen ôl a dweud na, mae modd. Mae dyna sut oedd yr englyn hwn fod i swno. Ond dwi'n rhyw ame bod eisiau i weld na, neu o leia, bod tro dwi wedi darllen hwn, dwi eisiau gweud mae modd i weld wynebau, a dwi'n colli'r gynghanedd fyna. Ac un bach arall yn y categori yma, ac oedd ddrwg calon gen i bod gwall bach fan hyn, achos dwi'n dwlu am yr englyn hwn, gyda llaw. Dwi ddim wedi treulio amser yn canmol yr englynion eraill gyda gwallau, achos oedd na le, oedd na bethau da iawn ynddyn nhw, wrth gwrs, ond mae amser yn bryn, a felly mynd am y pethau falle gall helpu yw'r nod. Ond cwiltiwr, dyma chi englyn hyfryd, mae gan ddillad brofiadau a storis. Torwn hwy yn sgwariau a'i rhwymo nhw'n batrymau ar ein cof yn yr un cae. Da chi ymateb creadigol iawn i'r testyn ar wahân. Dyna oedd y testyn, rhag ofn bod chi di anghofio, a mae'r pieces bach ma o ddefnyddiau mynd ar wahân ac yn dod yn ôl at ei gilydd. Ond, stori. Na, dwi ddim yn meddwl bod na neb yn mynd i allu ddadlen groes.
nad y sain di i ni'n clywed fyna, stori. Mae bron yn amosib bod stori bydde rhaid atal y dafod cyn bod ni'n clywed yr ail sain y stori. Dwi'n meddwl bod rhaid i ni fyny gael y dy i ateb fyna. Reit, dwi'n mynd i stopio rhannu am eiliad bach i ni gael wneud just sôn am rai o'r lleill te. Yma o hyd, wel, diolch yma o hyd am yr egni. Mynwn na'r un mynydd ein hatal. Ie, i ni mynd i gwrdd eto. Dyna yma o hyd yn dweud golwg ar Dregaron siwr o fod. Pixel wedyn llinell glo gyfoethog i'n hysgaru'n ysgyrion. A'r sain a'n crafu. Ganddi yn agor fel hyn, Mae'r Hodrest Ymerodraeth. Ie, na beth mae'r ymerodraethau ma'n neud, chi'n gweld. Dyna beth yw gêm yr un benied yma. Rhoi mir o'n cwmpas ni, nid mir tu cefn i ni fel oedd gyda Waldo, ond mir o'n cwmpas ni, fel bod nhw'n ynysu ni. Ac yn yr ynysu na wedyn, i ni'n colli teimlad o berthyn, ac yn y golled honno, i ni'n wan. Mae'r ofnau'n dod mewn, a dyna pryd mae modd gwasgu arna ni. Mae'r Hodrest Ymerodraeth, diolch ganddi. Dyfrgu, yn gyforio gofuriau. Dyfrgu di dysgu bod eisiau cadw llinell glo fel llinell gref ac wedi llwyddo wneud. Oedd cwpan llawn, cartre, drwy ddrych a bodlondeb i gyd yn mynd i'r un cyfeiriad ar arwahanrwydd yma sydd wedi codi yn sgil yr haint. Sŵn hyfryd gyda trwy dincial yr alwad. Mae'n a merch ar y Skype a mae'r sŵn blwb, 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 fel tincial hyfryd. Cwpan llawn ei iPad yw ei hepil, llwch chi weld y cyfeiriad, da iawn. Cartre, un pain o bellter poenus. Just yr un darn bach o wydyr na yn ddigon i wahanu bobl. Drwy ddrych, yn sôn awelaf i gwen seilam. Mae yn ddigon i ddrysu rhywun yn dydi, a ni wedi clywed llawer am y gofidiau iechyd meddwl dros y cyfnod yma, bodlondeb y ffenest ydy'r ffiniau, i chi'n gallu gweld ble mae'n mynd. Cyfarwydd wedyn, a gofid methu cynhedlu, a mae rhywun yn cydymdeimlo yn fawr gyda hynny gan cyfarwydd. Seryddwr wedyn, a fel sawl un bach arall yn mynd â ni at mam, mae yna bwysau fan hyn arna ni famau. Grandwch, mae gwawr o hyd, mae machludo, yn gylch na allgau, a llithro na gwawl y lleiad tros go am wen, fel un mam heno. Mae'r seryddwr yn gweld y rhyfeddod yma, ond beth mae wir eisiau gweld ydy gwen mam. Dementia wedyn yn dechrau fel hyn, mam yw hon, bron fel pe bydde fe'n eisiau atgoffau hunan pwy yw'r person yma. Mam yw hon. Ac y mae hi yn eistedd yn ddistawn fy nghwmni. Mam agos. Ond wrth nosi, mae yna niwl rhyngom ni. Yr hyn dementia na'n achosi pellter bod y corff y fam ei hunan reit ar bwys, pwerus. Henglyn delweddol gan un gair. Grandewch, ar wahân, ond geiriau yw'r rhain, yn wag, fel cregyn heb atsain. Ond geir o'i huniad cywrain, lenwi'n cof a gleiniau cain. Mae yna lot yn yr englyn, ond wrth gwrs beth sydd gyda chi yw dwy ochr cragen ar wahân, ddim hyd yn oed yn gwneud sŵn, ond o ddod yn at ei gilydd, mae chans gewch chi berl bach yn atgof. Mae rhywbeth da iawn yn hwnnw. Glaslyn wedyn i ni newid cyfeiriad a'r syniad yma bod rhywun yn gallu bod yn wahanol bod yr arwahanrwydd o fewn yr un person. Mae'n ddynol, mae gorfoledd yn ei wen, i wisg a'i holl ddelwedd, ond o dan i bryd a'i le. Mae'n hogyn mewn unigedd. Dwi'n clywed sŵn, dwi'n meddwl bod Meirionydd yn cyrraedd y Dylan. Fyddi di'n falch iawn o hynny, dwi'n siŵr. Symud trwy'r haf, wel, mae'r ffigenw yn mynd â ni nôl at ail symudiad, ac i ni wedi clywed terngedau hynny i wyn ar eich. Wel, dal wrth gwrs fel pawb yn methu credu, ond yma englyn teilwng iawn. Yr orig hiraf, un orig unig o'r ffennaf. Nes y daeth ail nos da haf, a galwad i'r gig olaf,
dweud nos da am yr eilwaith yn yr un haf. Apple seed wedyn, ble rawn ni, lle gawn ni gwrdd a gadael digidau man ddadwrdd ein cyffion. Mae modd cyffwrdd, lawr y lôn, tro'r ffôn a ffwrdd. Mae'na gais yn hyn. I ni roi'r gorau i anfon negeseuon a bod ar y cyfrifiadur a'r bysedd yn tap-tapo ar y bysellfwrdd, torri'n rhydd a mynd mas a chwrdd wyneb yn wyneb, jyst lawr y ffordd. Wel, o'r a fi nôl at y SGRÍN yma i chi gael gweld y rhai diwetha yma sydd gyda fi i rannu. Cadfan. Dwi wedi dwlu am hwn, a mae yna far cwestiwn yn y teitl sydd yn gynnil. Y teimlad ma, falle bo chi'n ymddangos ar wahân, ond weithiau mae'n neis i fod yn hwmni chi'ch hunan. Mae'r enaid yn dychwelyd at y corff, yn dywe. Fy nghell i, fy ngweddiau, fy llaswyr a fy llais canhwyllau, y nosau cudd, y drws cau, a denydd fy myd unau. Cadfan, mynach sant yn cael bod ar ben ei hunan am llais wrth gwrs sydd yn berffaith gywir, felly mae ddyletswydd arnaid yni sylw at hwnnw. Siôn a Sian wedyn, ar wahân drwy wyntoedd croes, ar wahân drwy hael ei byd cytgroes, ar wahân drwy ei heinioes, ond yn wir gariadon oes. Ni'n meddwl Siôn a Sian y tywydd yn dod mas. Lle bod dau berson fan hyn sy'n eisiau bod ei gilydd ond ddim gyda'i gilydd ag eto'n gariadon. Dwi wedi mwynhau'r englyn yma. Wedyn englyn, mae englyn cadu heb ffidio. Dwi eisiau sôn am englyn cadu a fi nôl at hwnna te gynta. Englyn cadu gwrandewch. Ni wadodd na gadael nodyn. Dim gair, dim gwg, na'r un deigryn. Dim ond gwacter di-derfyn. A'i gwallt ar obennydd gwyn. Wel, mae hwnna'n dweud llawer yn dydi, ac englyn cyfoethog a fi sy'n meddwl am yn hir am yr englyn hwn fel enillwr. Di-derfyn, dim ond gwacter, di-derfyn, terminws yn dyfe. Ydyn ni'n gallu hollti'r gair yna ar ôl y der. Derfyn neu derfyn, dwi'n yn gwybod. Mae'r rheithgor yn y coridorau, mae'n siŵr am hwnna. Ond dyma ni, at adlais sy'n ni'n dod, sef yr englyn ola yn y pentwr a'r englyn sy'n mynd â hi heddi ar wahân. A'i henaint mewn cwpanau yn gafel, fe gofia trwy ddagrau holl weddod ei diwrnodau. Nad oedd hwn yn de i ddau. Mae hwnna wedi cyffwrdd yna rhywun unig, rhywun hen, yn mynd i mestyn y cwpanau, 2 gwpan, achos 2 gwpan mae di mestyn eriod. Ond yn cofio wedyn, drwy ddagrau, bod ei diwrnodau hi'n ddim ond gweddod. Cynghanedd lisg iawn, lisg seml iawn, ond mae'n addas rwsyd, mae'r gweddod na'n llenwi'r llinell, fel mae'n llenwi'r diwrnodau. A'r person ma'n sylweddoli, nad oedd hwn yn de i ddau. Dim ond gweithio un disiad o de sy'n eisiau mwy yn anffodus. Felly dyna ni adlais sy'n ennill a'r ffug-enw yn addas iawn. A testyn fori, dwi'n mynd i ddewis hwn cyn bod neb arall yn ei ddewis trostau, camgymeriad. Diolch, Dylan. Wedyn, yna destyn da, felly testyn yr englyn fori, camgymeriad. Adlais oedd y ffug-enw, a fel ddoi, drwy ryfeddodau y we, mae'r enw newydd yng Nghyrraedd a da ni'n llongyfarch Aaron Pritchard yn fawr iawn. A dwi'n isio wneud i'r beirdd sy'n ymlaen i heddiw dimlo'n anigonol, ond oedd i Dris Reynolds di ennill y ddoi, ac oedd o'n cystadlu ddoi. Mae Aaron di ennill heddiw a mae o'n cystadlu fori. Felly does a neb ar hyn o bryd o'r beirdd heddiw. Felly na fo, gewch chi ymlacio fori, felly gewch chi gystadlu ar englyn y dydd. A da ni'n symud felly o englyn y dydd, a llongyfarch Aaron, a da ni'n symud at limerick. A mi oedd, wel, Geraint, llongyfarchiadau ti. Ti wedi llwyddo i newid yr enw ar y sgrin.
O'n i wedi gwneud oedd o'i, ond os i'n ôl heddiw, ac o'n i'n ôl yn eleddi, ond na, dwi'n reit. Wel ie, y limricau, bore da Dylan a bore da Meuryn, pawb sy'n gwylio. Ie, mae yna lwyth o limricau, felly does am pwynt i fi fynd drwyddyn nhw gyd. A jyst o'n sydyn am, yna i roed enw pawb, achos fi wedi darllen nhw i gyd, a mae rhan fwyaf yn nhw yn gywir. Mae rhai Carlo, Spectol Piws, Tafod Mewn Boch, Nain, Syr o Môn i Limerick a Gwain. Mae yna jyst rhywbeth bach yn y rhythm neu'r odl sydd ddim cweit yn iawn. Wedyn, di hynny ddim cweit yn gweithio oherwydd y rhythm. Reit, wedyn mae'r limricau eraill i gyd yn iawn, berffaith iawn. Rhai da, eitha da gan lot o hein. Wedi drysu, Megan, Mae'r Rhondda, Prys, Talbot, Idwal, Seren, Seren eto, Cromwell, Gwynfryn, Mewn Cadair, Hen Ffon Fy Nain, Rhonabwy, Ianto Full Pelt, Brenin Enlli, Dawn, Dwi'm yn cofio, Dilys Cadwaladr, Taid, Twrog, Siop Sgidia, Ffwl Dwl, Hunan Ynyswr, Lisi, Mick, Caerfyrddin, Rob Page, Hel Claw, Liz o Wynsorp, Whoops, Carafanwr, Kevin Bacon, un AmGen, y Llongwr, Cymro Gilgwri a Eisteddfod AmGen. Reit, mae hyn i gyd yn limricau reit dderbyniol, ond beth gan i'm amser i ddarllen nhw gyd, chi'n gweld. So dwi wedi mynd am tua rhyw 10 sy'n ar ôl, dwi'n siŵr faint sy'n ar ôl, ond dyma ni y rhai, dwi wedi meddwl, mae'n reit i fi'r werth i darllen. Roedd Nain eisiau gweld y coroni, hwnna oedd y linell oedd eisiau ateb, ydyn, roedd Nain eisiau gweld y coroni, heb wybod mae taid nillodd lenni. Cariad, mae'n dechrau, Cai hi Rowena, dwi'n live efo Cynwal ar teli. Da chi'n dychmygu, mae o'r ystafell arall wrthi'n sgwrsio am ei fuddigoliaeth ac a'i wraig yn trio gweiddi o'r gegin. Felly, roedd Nain eisiau gweld y coroni, am fod Hubert ei hwyr yn barddoni, yn gain, gwych a chelfydd. Lot gwell na'r archdderwydd, a di trio, ond chafodd o moni. Dwi'n licio'r odl fan y chafodd o moni efo coroni. Odl ddwbl drwy hwnna, coroni, barddoni, moni. Dwi'n meddwl bod hwnna'n ychwanegu at Limerick yn fawr iawn os ydych chi'n gallu gwneud y odl ddwbl. Roedd Nain eisiau gweld y coroni, Bianco oedd yna gyda llaw. Nes i enwi'r cyntaf, dwi'n gwybod nes i enwi'r cyntaf. Lot oedd y cyntaf. Bianco oedd hwnna. A Nel Esgusodion, bia'r ddau neu ddwy. Dwi'n meddwl sy'n Limerick yn wrywaidd neu'n fenywaidd, ond dwi'n mynd i alw am wrywaidd am heddiw. Roedd Nain eisiau gweld y coroni, felly dringodd ar sgwyddau ei ffrind hi, oedd yn sefyll ar sgwyddau 10 plismon o'r blaenau. Chi'n gweld, dim ond 4'3" yw hi. Hwna gan Nel Esgusodion, a hefyd hwn, yn ei ffarti, doedd dim sôn amdani. Dilyn ôl traed drwy y jeli, ond cawsom miledi o flaen y teledu. Roedd Nain eisiau gweld y coroni. Diwrnod i ffarti pen blwydd i, ond oedd ddim yn poeni am hynny, oedd eisiau gweld y coroni. Dwi'n licio, mae'n gwpl wan, gwpl sy'n sôn am ffordd i weld y coroni pan da chi ddim wedi cael gwahodd neu da chi'n cael mynd. Dwi'n licio hwn, mae hwn yn eitha sinister mewn ffordd. Hon eto bi hwn. Gwisgodd goban fel pabell amdani. Teclyn cliw, spectols hael, danedd dodi. A sea boots sy'n anghenraid i dwyllo'r stiwardiaid. Roedd Nain eisiau gweld y coroni. A dwi'n meddwl, mae di mynd i ymdrech fawr, hon eto. A mae hon, y nesaf yma'r un a twyllraig ydi hon. Roedd Nain eisiau gweld y coroni, a hynny yn fyw, nid ar deli. Fel beirniad y gwisgodd, i'r stiwdio'r anelodd, hi gafodd y fraint o draddodi. Ie, mae hi wedi mynd yn bell iawn i gyrraedd y nod. Nain tu posas wedyn. Da ni'n mynd at rai rwan. Oedd Peroni'n cynnig i hi fel odl yn doedd. Wedyn mae yna dipyn o limricau wedi bod ar yr odl Peroni. A mae yna dipyn o limricau wedyn wedi bod ar y thema o yfed alcohol. Unau mwyn gwylio'r coroni neu ar ôl gwylio'r coroni. Ond dyma ychydig o'r enw. Roedd Nain eisiau gweld y coroni, ond yna, ar ôl chydig bendroni, ei meddwl newidiodd, y syniad a wfftiodd a sticiodd at yfed Peroni. Sy'n iawn, chwarae teg iddi, os mae dyna di phethau hi. A mae hon wedyn, oedd hon eisiau gweld y coroni. Roedd Nain eisiau gweld y coroni, ond dechreuodd i glecio Peroni. Erbyn canu'r corn gwlad, roedd mewn uffron o stad. Fe welodd i'r highlights ar teli.
Ac un arall, rogwydred bach cynnil o sherry, prosecco a 4 lambrini, 1 ginsan fawr gre a phaned o de, roedd nain isio gweld y coroni. Dych chi'n dychmygu hyd i mynd dros ben llestri braidd. Het oedd bia hwnna, a ros ato oedd bia ein cynt. Na i adael hwnna am munud, ymlaen at rosso. A mae hwn yn eitha tris. Mae'n rai o safbwynt taid wedyn. Mae taid yn dod mewn i lawer iawn o'r limit gymaint wedyn. Dwi'n dewis o rai gorau oedd yn dod o taid mewn i stori. A dyma taid yn siarad. Rwy'n obeithio am ramant o'r oni, medda taid, a oedd wedi cymoni i wisgas a'i wallt, ond gael siom ebyn dallt, roedd nain eisiau gweld y coroni. Echod a rosod. A hwn, roedd nain, o'r ochr arall, roedd nain eisiau gweld y coroni, ond taid oedd yn hawlio y teli. Ond wni ddim ber oedd nain yn ei de, bydd taid yn tu bach tan y fori. Plymar oedd be hwnna. Wedyn, mae hwn yn agos iawn at y top. Achos, be dwi'n licio, y lemurgau gorau i fi ydy rhai sy'n yn hollol annisgwyl, a dych chi'n gwybod be mae o'n mynd i... Mae hwn yn... Mae mynd â ni i rwle o'n i'n mynd disgwyl iddo fynd i ni. Roedd nain eisiau gweld y coroni, a faswn i byth yn eisiau mi, eis allan i brynu rhyw beiriant i dyllu a'i thyrchu hi allan o'i bedd hi. Ego bach bi awr. Ond diolch eisiau sami nain i bod hi wedi marw yn y cyfamser, mae'n cofio un o'i dymuniadau ola hi, mae'n siŵr. Felly mae hwnna'n agos iawn at y brig, achos mae'n jyst mor wreiddiol. A mae hwnna'n un arall doniol iawn. Bydd arw Cariwso y Budgie. Bydd taid yn reit sal ar ôl cyrru. Rhyw wythnos llawn trwbl. Yng nghanol y cwbl, roedd nain eisiau gweld y coroni. Bolgi bi hwnna. Ac mae fel sa pethau, mae'n pentyrru ar ei gilydd a nain eisiau gweld y coroni yn goron ar bob peth. Felly mae hwnna'n agos iawn at hefyd. A dyma, roedd nain eistedd lawr di enw'r bardd yma. Roedd nain eisiau gweld y coroni, ond prin gallai weld dros y seddi. Ond ar ganiad corn gwlad, cododd nain ar ei thrad. Mae'r bardd am ei gwaed wedi siomi. Ond eistedd lawr nhw. Ond dwi'n dod at yr un buddigol wan, sydd hefyd yn hollol wahanol, os fyddai ffindio fo. Ie, y gwreiddioldeb dwi'n meddwl, achos bod yna gymaint o limrigau da'n dod i mewn. Mae'r rhai yn cael ei, wel, maen nhw'n cael ei ddim llesteirio, ond i glastwreiddio gan y ffaith bod yna gymaint yn deud yr un peth. A felly os ydy limrigwr, os ydych chi'n gallu deud rhywbeth, os yna neb arall wedi deud, mae'n rhoi dipyn bach ar y flaen. A wedyn mae hwn wedi mynd i'n le hollol wahanol. Felly, dydd y farn ydy enw'r y bardd buddigol, y limrigwr buddigol. A dyma'r stori. Bod dŵr wrth y ffenest yn croni, a zombies tu fas yn dicloni, ac asteroid o sbes yn dyfod y nes, roedd nain eisiau gweld y coroni. Felly, honna bia hi, dydd y farn, a llongfachedau i bawb. Wel, diolch yn fawr i Geraint, a na fo, da ni gyd wedi chwerthin wrth glywed y limrigau yna. Cyn bod ni yn datgelu, cyn bod ni yn gweld ar yn ffôn bach chi pwy ydy y bardd, be ydy testyn y limrig ar gyfer fori? Ie, testyn y limrig ar gyfer fori ydy un noson yng Nghwmni'r Archdderwydd. Un noson yng Nghwmni'r Archdderwydd. Wel, dymuniad agorau chi gyd. A allai gyhoeddi enillydd ddoe oedd Gruffydd Antur. Nes i sôn bod o wedi ennill bob diwrnod ar yr englyn chydig flynyddoedd yn ôl. Wel, gredwch chi fyth pwy sydd wedi ennill heddiw. Mae o'n dod o Llanuwchllyn ac Antur ydi ail enw fo, ac nid Huw Antur mo honno. Felly, Gruffydd Antur, llongyfarchiadau wyt ti hanner ffordd at gyrraedd. A chyfo mae'n ennill limrig y dydd, bob dydd. Mae hwnna llawer gwell nag ennill englyn y dydd, ydy. Bydda ti cytuno Geraint? Llawer pwysicach.
Wedyn, felly llongyfarchiadau mawr i Griffith a dymuniadau gorau i bawb sy'n mynd i gystadlu fori. Fyddwch chi, os nad ydych chi wedi cofio y testunau, mae nhw ar gael ar wefan Barddas ac ar wefan yr Eisteddfod. Be arall sy'n ar gael ar wefan Barddas ydy manylion am holl weithgareddau Barddas sy'n ymlaen yn ystod yr wythnos. A hefyd, mae yna weithgareddau fwy na dim ond wythnos wrth gwrs, enghraifft, da ni'n edrych ymlaen yn fawr at wyl gerall bydd yn digwydd yn nes ymlaen yn y flwyddyn. Rhowch mewn i'r wefan ac ar y gwefannau cymdeithasol ac fe gewch chi manylion. Rwan, da ni yn dod at y Zoomryson Barddas, a da ni'n croesawu 2 aelod o'r newydd. Mae Lowri Lloyd yn aelod o dîm Caerfyrddin, croeso i ti Lowri, a mae Gwilym Jones yn aelod o dîm Meirionydd. Wan, dwi'm yn siŵr beth sydd wedi digwydd i dîm Caernarfon. Mae tîm Caernarfon, a dwi'n iawn mei i ddeud, gei di ddad fideo dy hun, a dwi'n iawn i ddeud mae dim ond 3 sydd yn y tîm ar gyfer heddiw. O ti, dad fideo dy hun mei. Chi'n gwybod, Iwan? Da. Ydan. Ia, fi a Nicky Beach a Ifan Prys. O, wel, y dream team beth bynnag. Wedyn, pwy sy'n isio mwy pan mae gennych chi'r 3 yn y tîm. Ond Gwilym Jones, da ni'n croesawu Gwilym Jones fel da ni'n dweud, yn lle mae Gwilym Jones yn byw? Na'r cwestiwn sydd gen i. Wel, dwi yn Sir Fôn dwi'n ffarmio wan, ond dwi'n reiddiol o Gaernarfon. O! Ia. Diddorol. Wel, na fo, wel, a be di'r cysylltiad efo mi? Nid bod angen cyswllt efo, mae'r ymryson, ar Zoomryson wedi mynd erbyn hyn. Mae yna wreiddiau o Gryn Sir Meirionydd. Reit, wel, mae hwnna yn cyfri am lawer i beth dyna. Pan bod Ceri Wyn yn hym Sir Caerfyrddin, enghraifft, a ddim yng Ngheredigion, felly dyna ni, awn ni mlaen yn syth. Ateb llinell, gwelais long ar y glas li, a Meirion, Gwilym, sy'n mynd i ddod gyntaf. A mae'r drefn di newid, Dylan? O, mae'r drefn wedi newid. Tîm Meirion, beth sydd wedi digwydd. Reit, felly cynnan, ti sy'n mynd i ddweud, ie? Iawn. Gyntaf, ia? Ie, iawn. Gwelais long ar y glas li a dyrnaid alltyd arni. Diolch, cynnan. Diolch. Nesa, Lowri o Caerfyrddin, dwi'n meddwl. Gwelais llong ar y glas li, yn y gwall yn ymgolli. Diolch yn fawr. Caernarfon a Nicky, dwi'n meddwl. Bron a digaloni, gwelais long ar y glas li. Diolch yn fawr. Ia, cynnan, gwelais long ar y glas li a dyrnaid alltyd arni. Wel, ie, mae rhywun yn mynd i gyfeiriad y bobl yma sy'n gorfod ffoi o'r wahanol wledydd oherwydd problemau rhyfel ac yn y blaen. Ac mae yna rei pobl yn dweud mae'r AR-LEIN wedi bod dan sylw yn ddiweddar, ac ambell un yn awgrymu na ddylen nhw fod yn achub bywydau. Wel, i'r cyfeiriad yna, dwi'n meddwl mae cynnan wedi mynd, gwelais long ar y glas li a dyrnaid alltyd arni. Wel, na chi newid y llinell, ynde? Mae oll ysbryd y llinell wreiddiol yn llinell serch. Gwelais long ar y glas li yn y gwyll yn ymgolli, a rhywun hoff arni hi ac yn y blaen. Wel,
Mae hwn yn newid y peth yn llwyr. Gwelais long ar y glas li a dyrnaid alltyd arni. Wel, ardderchog. A wedyn gwelais llong. Wan, pan welis i, nes i weld o ryw eiliad cyn i Lowri ddeud o, o'n i'n meddwl, o, mae yna teipo fan hyn. A wedyn pan ddudodd Lowri gwelais llong, o'n i'n meddwl, mae Lowri'n ddarlithydd y Gymraeg yng ngholeg Prifysgol y Drindod Dewi Sant. A'r ail air mae di deud erioed yn yr ymryson, a mae o'n anghywir. O'n i'n teimlo drosti a deud y gwir, drian ohoni. Fydd hi'n gorfod wynebu'r holl fyfyrwyr pan fyddan nhw'n dod nôl mis Medi, a fyddan nhw i gyd wedi edrych ar y Zoomryson a wedi gweld y camgymeriad, ond a dyna fo, gwelais llong ar y glas, li ddudodd i, a wedyn, dwi'n meddwl lle mae'r gynghanedd, a o'n i'n meddwl, be dwi'n mynd i ddeud wrth Lowri? Ond wedyn, yn y gwall yn ymgolli, wel, na fo, a jyst wedi newid un llythyren fach wedi newid, a na fo, mae o wedi newid y peth yn llwyr. A wedyn Nici, bron a digaloni, gwelais long ar y glas li. Wel, dyma stori fer o gwpled, os weles i'n erioed. Da ni'm yn gwybod pam bod i bron a digaloni, ond mae'r gobaith yna, bron a digaloni. Gwelais long ar y glas li. O'ch chwa be, mae o'n dechrau ardderchog. Dwi'n meddwl bod y cynnan wedi ynghyffwrdd i rhywfaint yn fwy. 9 yr un i Nici a Lowri dechrau uchel, 9 a hanner i cynnan a Meirionydd. Diolch i'r tri yna chi. Awn ni mlaen. Cwpled ar yr odl is. A dwi wedi bod chydig bach yn greulon fan hyn a deud y gwir wrthoch chi. Os yswn i wedi rhoi cwpled ar yr odl ai, mi fysa hwnna'n hawdd. Mae yna bentwr neu on ac yn y blaen. Ond is, maen nhw'n bryn, ond mae gennau ffydd. Felly, pwy sy'n dod ymlaen o dîm Meirion? Andrea? Neu Gwilym? Andrea. Andrea. Reit. Un da iawn am chwarae dis, heb arwain. Dyna'n Boris. Diolch, Andrea. Diolch. A nesa, Caerfyrddin, Ceri. Pan fo'r byd am daflu dis, nid yw Duw yn cael dewis. Diolch, Ceri. A Caernarfon. Ifan. Wyt ti wedi mudo dy hun, Ifan? Yma iaws y gweitha mis, heb ryw gan o'r bar gynis. Ie, wel, dau wedi mynd i gyfeiriad y dis. Os gawn ni weld y tri, diolch. Un da iawn am chwarae dis heb arwain. Dyna'n Boris. Wel, meddyliwch chi, chwarae dis a yr holl syniad am chwarae dis ydy mae chwarae hap ydy o. Pan da chi'n taflu'r dis na, dos gynnech chi'n syniad ar ba rif mae o'n disgyn. A'r awgrym fan hyn gan Andrea Parry ydy bod Boris rhywbeth tebyg. Un da iawn am chwarae dis heb arwain, dyna'n Boris. A dyna chi hyfryd, mae'r gynghanedd unwaith eto, mae gen y gynghanedd y gallu rhyfeddol i ddod â dau beth cymharus at ei gilydd, heb arwain a Boris. Wana fo.
mae o'n ffitio'n berffaith ym mhob ystyr y gair. Un da iawn am chwarae dis heb arwain, dyna'n Boris. A wedyn, pan fo'r byd am daflu dis, nid yw yn cael dewis. Wel, mae hwn yn berl o gwpled gan Ceri yn fan hyn. A cynghanedd hyfryd, gynghanedd sain ac yn cydio'r dy ar y diwedd yn fan'na pan bod byd am daflu dis. Nid yw yn cael dewis. A mae'r cyferbyniad neu'r cyfosod rhwng y byd a Duw yn gelfydd. Ond be arall sy'n gelfydd ydy y cyfosod rhwng y dis a'r dewis. Pan ydych chi yn taflu dis, dos gynnych chi ddim dewis. Pa rif, ar ba rif mae o'n glanio. A wedyn ar dewis pan fo'r byd am daflu dis. Nid yw Duw yn cael dewis. Ar ddyrchog, y mae Awst y gweitha mis heb ryw gan o'r bar Guinness. Wel, ia, na fo, mae Ifan Pris yn dangos beth sy'n bwysig iddo fo yn y Steddfod. Mae'r gweddill yna ni'n mynd am y pafiliwn ac yn y blaen i weld y cystadlaethau, ond mae Ifan na fo, dyna'r darn, dyna'r man pwysica. Y mae Awst y gweitha mis heb ryw gan o'r bar Guinness. Na fo, a mae o yn hysbysebu y Guinness, a dwi'n gobeithio bod ti'n mynd i gael dy dal gan y cwmni yna am hysbysebu yn Zoomryson Barddas. Wel, cystadleuaeth dda iawn. Ceri sy'n mynd â hi 10 marc i Caerfyrddin ar ddyrchog. 9.5 i Andrea Parry a 9 agos iawn i Ifan Pris. Nesa, englyn yn cynnwys y llinell. Gwaen i sy'n chydig yn od. Gwaen i sy'n chydig yn od. Wan, ydw i'n iawn, a'i Arwel sy'n dod nesaf, mae hwn yn ddiddorol, sgynna'i'm syniad pwy sy'n dod yn hi Meirion. Dwi'n gwybod yn iawn pwy sy'n dod yn hi'n Caernarfon, achos dim ond 3 ohonyn nhw sydd. Ond na fo, na i ddim cyflwyno'r bardd, ond gawn ni weld pwy sy'n darllen englyn Meirion. Erfyn am un o'r tyddynod a wnawn, a ninnau neu'n cardod, yn erwau'r hen eryrod, gwaen i sydd chydig yn od. Diolch, Arwel. Caerfyrddin. A Eirig. Gwaen i sydd chydig yn od, eleni AR-LEIN yn cyfarfod. Ond does neb dwi eisiau nabod lawn llathen o sieden siod. Diolch. Diolch. A Caernarfon, Mei. Gwaen i'n cydgannu hynod, yn mynnu manion ein Cymreictod. Gwaen i a'n greddf am Steddfod. Gwaen i sy'n chydig yn od. Diolch. Arwel, erfyn am un o'r tyddynod a wnawn. A ninnau neu'n cardod, yn erwau'r hen eryrod. Gwaen i sydd chydig yn od. Wel ia, mae'n debyg mae'n mynd i gyfeiriad problem y tai haf yma Arwel yn fan hyn. A da ni gyd wedi gweld ar y newyddion fod bobl leol mewn sawl man yng Nghymru yn cael ein anodd, bobl ifanc leol yn cael ein anodd i brynu tai cartrefi yn ei hardaloedd ei hunan. Erfyn am un o'r tyddynod a wnawn, a ninnau neu'n cardod, yn erwau'r hen eryrod. Mae yna fo, da ni'n cael yn
anelu at Eryri yn fanna, siŵr o fod yn erwau'r hen Eryrod. A wedyn, gwaen ni sy'n chydig yn od. Ydy, a mae'r llinell ola yn talu am ei lle yn fanna. A mae o wastad yn beth da, a mae o'n dangos parch i'r Meuryn bod nhw'n dewis y llinell ora i fynd yn ola. A dwi'n camol hynny fawr ar weld da iawn. Yn erwau'r hen Eryrod, gwaen ni sy'n chydig yn od. A wedyn Eurig, gwaen ni sy'n chydig yn od eleni, AR-LEIN yn cyfarfod, ond does neb dwi eisiau nabod lawn llathen o sieden siwod. Wan, siwod. Fysa gynnau amser fyswn i wedi mynd AR-LEIN i eiriadur Prifysgol Cymru i edrych yn union etymoleg y gair siwod. Ond mae'n debyg mai siŵr o fod ydy siwod, ond fysa siŵr o fod yn un peth yn rhy hir ac yn ail sef o distrywio'r gynganedd. A mae o'n air perffaith iawn yn dafodieithol. A beth sy'n dda, beth sy'n handi i bobl fatha Eurig a fi ydy, da ni'n fwngrels. Mae Eurig, mae rhan o Eurig yn dod o'r gogledd. Mae wedi byw yng Caerfyrddin yn ystod ei enctid, a mae rwan yn Aberystwyth. A llith rhywun fel Eurig benderfynu bacen, a mae gennau gyd ymdeimlad llwyr dros o bobl. Mae sydd ddim ond yn ogleddwyr, neu ddim ond yn ddehiwyr. Gwaen ni sy'n chydig yn od eleni AR-LEIN yn cyfarfod. Ond does neb dwi eisiau nabod am llathen. A wedi hwn dwi'n licio, o sieden. Wyna fo, maen nhw bron a bod yna. Maen nhw bron a bod yn llathen cyflawn, ond dim ond o sieden. Sgafn iawn. Gwaen ni'n cydganu hynod. Yn mynnu manion ein Cymreictod. Gwaen ni a'n greddf am Steddfod. Gwaen ni sy'n chydig yn od. Gai ddiolch i mei fan hyn am achub tîm Caernarfon. Achos be mae wedi gwneud ydy, mae Ifan yn ifanc, a mae Mei yn dipyn hun, a Mei yn hen iawn lle i ddeud hynny, achos mae o tua'r un oed a fi. Ac oedd Ifan wedi dangos mae'r bar Guinness oedd o eisiau mynd. Ond mae Mei wedi achub y tîm, a mae o wedi dangos greddf am Steddfod a yr holl bethau sydd yn ymwneud â'r Steddfod. Gwaen ni'n cydganu hynod yn mynnu manion ein Cymreictod. Gwaen ni a'n greddf am Steddfod. Gwaen ni sy'n chydig yn od. Ia, wel, dwi'n cael yn hynny at Arwel AmGen a'r neges yn fanna. Felly naw yr un i Meirion Macintyre Hughes, mae hwn yn ddryslyd. Os ydyn ni'n gwneud 9 i Meirion, wna fo, gython ni ddryswch ddoe ynglyn â'r sgôr, dwi'n gwybod bod mae'r erid yn cadw'r sgôr, felly 9 i Caernarfon, dydau, a 9 i Caerfyrddin, a 9.5 i Meirionydd. Da ni symud ymlaen. Englyn yn cynnwys unrhyw derm cyfrifiadurol. A pwy sgwn i ddaw o Meirion tro yma? Drwy ei trydar trawiadol, daw gwybod bod gobaith gan wennol ar daith, daw ein hiaith yn ôl ar adenydd trydanol. Diolch, Gwilym. Caerfyrddin ac Emyr Davies. O ofni sydd o'n ddyfnach, awn AR-LEIN. Cawn rhyw linyn cryfach o'n hymgynnull am genach, i'n dwy'n nôl a'n cadw'n iach. Diolch, Emyr. A Caernarfon, wedyn ni wedi gweld y 3 ohonyn nhw, dwi'n meddwl mae Ifan sy'n dod nôl. Gwell llaw yn y llaid, a chwyno dwrdio stiwardiaid, punnoedd am un gwpanaid, na byw mewn cwmwl dibaid. Diolch, Ifan. A ia, drwy ei trydar
trawiadol. Daw gwybod bod gobaith gan wennol ar daith. Daw ein hiaith yn ôl ar adenydd trydanol. Wel, ardderchog, da ni'n cael y ddau beth fan hyn. Da ni'n cael y trydar, yr hen ddill o drydar. Da ni yn cael y trydar newydd, wrth gwrs, y trydar cyfrifiadurol yn fan hyn. Drwy trydar trawiadol, daw gwybod bod gobaith. Wan, os oes rhywun yn mynd yn pici, fysa rhywun yn dweud, wel, na fo, beth yw gobaith? Y gwybod o dan y bai fod dan bod T. Llew Jones. Os oes rhywun yn mynd yn pici, fysa nhw boed dan wybod yn obaith ar Williams Parry, a fysa rhywun yn meddwl bod gwybod a gobaith wedi cael ei gynganeddu gan waith o'r blaen. Ond beth sy'n o'i le ar 101 dyda i, a mae o'n ffitio yn berffaith o fan hyn. Daw gwybod bod gobaith gan wennol ar daith. Daw ein hiaith yn ôl ar adenydd trydanol. Yna chi linell ola, ar adenydd trydanol. A wedyn emyr o ofni sydd o'n ddyfnach. Awn ar-lein. Cawn rhyw linyn cryfach o'n hymgynnull am genach. Un dwy'n nôl. A'n cadw'n iach. Wel, mae chi englyn cri. Ia, o ofni sydd o'n ddyfnach yn a llawn olygu sydd yn seddi neu sydd mynd yn is. O ofni sydd o'n ddyfnach, awn ar-lein. A wedyn drwy'r mynd ar-lein a cawn rhyw linyn cryfach o'n hymgynnull am genach. Bod yr holl fusnes yma o fynd ar-lein rwsut wedi'n dwy'n i nes. Wedi yn cryfhau ni, yn paratoi i fynd yn ôl, un dwy'n nôl, a'n cadw'n iach pan fydd yr amser i ni fynd nôl a gobeithio y gallwn ni fynd nôl i gau y flwyddyn nesaf. O'n hymgynnull am genach, un dwy'n nôl a'n cadw'n iach. Ardderchog, gwell law yn llaw yn y llaid, a chwyno a dwrdio stiwardiaid. Wel, ia, mi gafodd Cerywyn broblem efo ryw stiward flynyddoedd yn ôl, adeg i gadeirio. Gobeithio bod chi wedi cael cyfle i glywed y stori. Dwi'n mynd i ailadrodd y stori rwan, achos na fo, ella bod bobl ifanc yn gwrando, ond oedd na ryw eiriau mawr wedi cael ei dweud gan ryw stiward y flwyddyn honno. A chwyno a dwrdio stiwardiaid. A wedyn, mae chi ifan fan hyn. Mae wedi bod gyna yn y bar Guinness. A wnaethon ni'n clywed sôn am unrhyw gwyno a Marian o gwbl y fanna. Ond rwan, punnoedd am un gwpanaid na byw mewn cwmwl di-baid. Wel, y gair cwmwl na, ardderchog. Da ni mewn ryw fath o gwmwl rwan. Da ni wedi clywed am y cwmwl cyfrifiadurol, cyfarfod yn rhithiol ydyn ni. Ond da ni mewn cwmwl o fath arall hefyd. Y cwmwl di yma sy'n uwch yn penna ni i gyd. Gwell law yn llaw yn y llaid, a chwyno a dwrdio stiwardiaid, punnoedd am un gwpanaid na byw mewn cwmwl di-baid. Maen nhw'n englynion da, maen nhw yn englynion da. Dwi'n meddwl mod i mynd i eistedd ar y ffens 9 a hanner
yr un reswm dwi roi 9 a hanner ydy bod y fathemateg yn mynd chydig bach anoddach i ni'r gael rhoi prawf pellach i weld os ydy cyfrwr y marciau yn gwneud ei gwaith yn iawn. Ond mae gynnon ni Rhys Davies yn y cefn ar rwla hefyd yn cadw golwg ar y proceedings fel nhw'n dweud. 9 a hanner yr 1 i'r 3 a diolch yn fawr. Da ni yn cyrraedd y das gola sef yr englyn clo a ffotograffydd oedd testyn yr englyn clo. Gawn ni Meirion yn gyntaf. Nia, wyt ti wedi mudo dy hun? Eiliad, a dyna'i dal hi, dal i gwau, dal gwewyr y llosgi, boddion hawch di hysbydd ni, dyna wnaeth, a'n di noithi. Diolch Nia. Caerfyrddin? Ydy Caerfyrddin yn bresennol wedi dadfudo? Lle unwaith bu hen lun llonydd yn dyst di-ail, gall byd newydd fesul picsel ddweud celwydd a rhoi dwyll yn lluniau'r dydd. Diolch Karen. A Caernarfon. Adrodd am wr hydri, yn ei lens fewel waed yn tolldi, troi rhyfel yn bicseli a'i gyrru nôl i'm sgrin i. Wel, gadwch i fi ddeitha chi o'r cychwyn, dwi yn meddwl bod y 3 ohonyn nhw wedi gwneud yn ardderchog y fan hyn. Nia Powell a yr hyn sy'n gan Meirionydd y fan hyn ydy y llun yna, swn i'n dychmygu yna, llun dynwyd, a llun y ferch wedi llosgi ac yn noeth, Cym oedd ei henw hi. A dyna oedd y ffotograffydd wedi wneud eiliad, a dyna i dal hi. A dyna mae pob ffotograffydd yn wneud yna. Eiliad fach, dal i gwau, dal gwewyr y llosgi, boddion hawch, di hysbydd ni. Wan, yr awch, ia, yr awch am lynia, yr awch am newyddion, ond hefyd yn hawch cyffredinol, dyna mae'r rhyfel yn ei wneud ynde. Hunanoldeb ydy sail pob rhyfel. Boddion hawch di hysbydd ni, dyna wnaeth, a'n dyn noithi. Ia, mae'r ferch oedd yn y llun wedi cael ei dyn noithi, ond hefyd a ni wrth edrych ar y llun yn cael yn dyn noithi mewn ffordd wahanol. Eiliad y dyna i dal i gwau, dal gwewyr y llosgi, boddion hawch di hysbydd ni, dyna wnaeth, a'n dyn noithi. Ardderchog, lle unwaith bu hen lun llonydd yn dyst di-ail, gall byd newydd fesul picsel dweud celwydd, a rhoi dwyll yn lluniau'r dydd. Yr hen ddywediad, dydy'r camera byth yn deud celwydd. Wel, ers cyfnod cyfrifiadur, ac ers cyfnod yr holl fanna llwch chi fynd iddyn nhw i newid pob math o lun ac ar eich ffôn chi erbyn hyn. Wel, mae lluniau yn gallu deud celwydd. Lle unwaith bu hen lun llonydd yn dyst di-ail, gall byd newydd fesul picsel ddweud celwydd a rhoi dwyll yn lluniau'r dydd. Ardderchog, a hwn wedyn gan Caernarfon, adrodd am wr hydri. Yn ei lens fe wel waed yn tolldi. Fydda rei yn gweld falle mai gwr hydri, mae'r ambell un yn sôn yn aml am wr hydri milwyr, ond fysa well gyna i feddwl mai gwr hydri y sawl sy'n gorfod
wynebu yr hyn y mae'r rhyfel yn ei achosi y bobl ddiniwed yna yn aml iawn sy'n yn dioddau mewn rhyfel. Adrodd am wrhydru yn ei lens fe welwaid yn tolldi. A mae chi gwplet troi'r rhyfel yn bicseli a'i gyrru nôl i'm sgrin i. A mae'r gair sgrin yn rhoi rhyw fath o ffenest, yn rhoi rhyw fath o bellter da ni'n gallu gweld rhyfel o bell ar yn sgriniau ni. Ond mae y rhyfel yn effeithio pobl y bobl yma sy'n agos at rhyfel, maen nhw yn dioddau mewn ffordd na neb yna ni fod yn gwybod amdano fo, neu'r rhan fwyaf yna ni beth bynnag fod yn gwybod amdano fo. 3 englyn ardderchog a 3 englyn i wneud pethau'n haws i'r cyfrwr, ac oherwydd bod nhw wych, maen nhw gyd yn heiddi 10. Da ni yn diolch i'r timoedd i gyd felly, a da ni yn edrych ymlaen fory at forganwg llun a geifionydd ar pen ceurddiaid, ond da ni yn mynd i weld rwan pwy sy'n mynd i ymuno efo nhw. Felly, mae'r Erid. Sgynnon ni'n corn glad. Gai wneud yn siŵr bod Rhys Dafis hefyd yn cyfri. Dwi'n meddwl mae fel hyn yw i. Dwi'n meddwl bod Caernarfon wedi cael 46 a hanner, bod Caerfyrddin wedi cael 47 a hanner, ond bod Meirion wedi cael 48. Wel, ardderchog. Mae ni a Pawl yn hapus, neu'n anhapus, dwi'n methu penderfynu, ond gobeithio bod y sgôr yn iawn. Ydy Rhys Dafis yn mynd i gadarnhau? Da ddim yn mynd o, mae'n esbor Rhys wedi cadarnhau. Mae Nia, dwi'n meddwl bod Nia wedi cyfri'r sgôr ac yn cytuno'n llwyr efo ti. Mae'n mawd i fyny, Smityn. O, da iawn. Ardderchog, felly, llongargada i Meirion. A gai datgelu nawr felly Dylan, mae Nicky Beach chwarae teg o dîm Caernarfon sydd wedi rhoi'r arf newydd yma i fi, a dwi'n diolchgar iawn i ti, Nicky. Os na reol yn dweud bod yna 5 marc ychwanegol i'r rhai sydd yn darparu Excel. Gwych. Welwn i chi gyd fory, a diolch am ddod ato ni heddiw. Diolch yn fawr iawn. Na fo. Reit. Ie, mi ath. Mi ddaeth Meirion i'r gol.